Siraragsak ni Police Chief Inspector Ernesto Navarro Jr. nga nangibaga nga awan pay iti naglabsing iti madamang ipatpatong pal nga ganban iti Comelec ken PNP iti masakupan da nanimpod pa lang ng rugi iti September 25. Numan pay kasta agtultuli lata ti panag-checkpoint da iti bigat ken rabii ken pinasinggedan na pay nga napapaot iti pinag-checkpoint da kadagitoy. Ti kandak mi ti checkpoint at the schedule ti checkpoint mi ti bigat dan to pay ti rabii ken imatidog ti duration na. Ti pinagkandak mi ti checkpoint, kandak kami ti sa akong station, no daduma, yung daduma, may lipat-lipat. Agyamyaman may tinasaong opisyal, gapuanan tamayat ti kooperasyon dagiti motorista, nga aglabas tinasaong checkpoint. Sakbay ti checkpoint ni, mabriefing da regarding proper approach dagiti tao, dapat with courtesy, pinanayon ti pinag-approach ka. Iti pinagpaspasyar da iti balay paginuman, awan met dagiti nasarakan da, nga agitugtugot ka dagiti mapmapan nga umininom, nga uri anya nga klase nga armas. When detoy di Sabado, nagkandak dati kasyay operation bakal, kadagiti nag-spot tayo. Kit adamit dagiti natilida nga dagiti nag-violate nga dagiti agtrabaho jay, ken na-imbitar da ditoy, kasi awan ti permit da ng trabaho. Yung so far regarding detoy ganban, awan pa yung ti naglabsing nga natiliw tayo. Detoy matibalaag ni Police Chief Inspector Navarro kanya tayo. Daw-dawatek lang kadagiti umili tibigan, ken dagiti umay nga basbasa when no trabaho tibigan, dapat makipag-cooperate kayo kasi detoy checkpoint tayo para kanya lang for safety and security. No, daman dagi pulis tayo ta, please bear with us and sa pala kumata di cooperation nyo ti daw-dawaten mi ta trabaho mi lang detoy ako. Para iti Press Corps, Ryan Pardo.